Шупашкарти ҫулсем халӑх кӑмӑлне хӑҫан тивӗҫтерме пуҫлӗҫ? Вӗсене мӗнле юсаҫҫӗ? Тата ҫак ӗҫе кам асӑрхаса тӑрать? Раҫҫей халӑх фрончӗн хастарӗсемпе хула администрацийӗ ирттернӗ черетлӗ рейдра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Ленин проспектӗнчи Николаев урамӗнчен пуҫласа чукун ҫул вокзалне илсе ҫитерекен ҫак тротуара ҫулла тӗпрен улӑштарнӑ. Вӑл Чапаев скверӗ ҫумӗпе иртет. Хальлӗхе кунта ҫитменлӗхсем асӑрхаман-ха. Ҫавах та лару-тӑру хӗл каҫа улшӑнма пултарать. Ун пек чухне кӑлтӑксене подрядчике гаранти йӗркисене пӑхӑнса тӳрлеттереҫҫӗ. Сӑмахран, нумай пулмасть ҫӗнетнӗ Вӑрнар ҫулӗ ҫинче строительсем ак ҫапла йӗркесӗр вырӑн хӑварнӑ. Шыв юххи ҫумӗнчи бордюрсене бетонпа ҫирӗплетес вырӑнне тӑпра ҫине хурса хӑварнӑ. Ку кӑлтӑка тӗрӗслев ушкӑнӗ ҫийӗнчех шута илчӗ. Вӗсен сӑмахӗпе иртнӗ 3 ҫулта хулара ҫакӑн евӗр ҫитменлӗхсем сахалланса пыраҫҫӗ. Подрядчиксем тирпейлӗрех ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Йӑнӑшсем, арканнӑ вырӑнсем эпир пӑхнипе курӑнмаҫҫӗ пӗрех. Анчах та ҫитменлӗхсем пур. Вӗсем ӗнтӗ ҫынсем иртсе ҫӳремелли тротуарсене е коляскӑпа иртсе ҫӳрекен ҫынсем валли лайӑхрах пултӑр тесе тротуарсем тумалли ҫав ҫитменлӗхсем пур. Ҫав ҫитменлӗхсене эпир заказчике кӑтартатпӑр, ӑнлантаратпӑр. Вӗсем ӗнтӗ хӑйӗнчен подрядчиксене ҫак ҫитменлӗхсене кӑтартаҫҫӗ. Вӗсем мӗнле вӑхӑтра е вӑхӑтра мар тӳрлетнине ҫак лару-тӑрӑва пӑхсах тӑратпӑр. Эгер бульварӗпе Ленинла Комсомол урамӗ пӗрлешекен вырӑнта вара ҫул урлӑ каҫмалли тӗлте бордюрсем халӑха чӑрмав кӳреҫҫӗ. Ку лаптӑка 4 ҫул каялла Автодор пӗрлешӳ юсанӑ пулнӑ. Анчах та ун чухне ҫак кӑлтӑка никам та асӑрхаман. Халӑх фрончӗпе коммуналлӑ хуҫалӑх управленийӗнче ӗҫлекенсем ку кӑлтӑка шута илнӗ вӑхӑтрах ыйту татӑлчӗ теме те юрать. Ҫывӑхрах Ленинла Комсомол урамӗнче ҫӗнӗ ҫул саракан Дорисс пӗрлешӳре тӑрӑшакансем каҫӑ вырӑнне хӑйсен шучӗпех юсаса хӑварма пултарнине каларӗҫ. Халӗ вӗсем кунти 2 ҫухрӑм ҫула ҫӗнетеҫҫӗ, тротуарсем тӑваҫҫӗ. Шупашкарта кӑҫал хӑрушлӑхсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем программӑпа килӗшӳллӗн нихҫанхинчен ытла укҫа уйӑрнӑ. Пахалӑхлӑ автомобиль ҫулӗсем программӑпа кӑҫал Шупашкар хулине пысӑк укҫа уйӑрчӗҫ. Ытти ҫулсем 800, 700 миллион укҫа уйӑрнӑ пулсан кӑҫал 2 хут ытларах уйӑрнӑ. Ҫавӑнпа эпир кӑҫал 22 урама юсаса ҫӗнетме пултартӑмӑр. Паянхи кун тӗлне 14 урамра ӗҫсем пӗтнӗ, тепӗр 8 урамра ӗҫсем пыраҫҫӗ. 30 октябрь тӗлне пӗтӗм урама ҫак программӑпа кӗртнӗ урамсене юсаса ҫӗнетсе пӗтеретпӗр. Ҫапла майпа кӑҫал Шупашкарти ҫулсен 72% норматива тивӗҫтерме пуҫлӗ. Сӑмах май 3 ҫул каялла ку кӑтарту 36% танлашнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев. Шупашкарта тата 25 ӑслӑ чарӑну хушӑннӑ. Пӗтӗмпе тӗп хулара ҫакӑн пек ҫӑраллӑ табло вырнаҫтарнӑ. Вӗсем транспорт миҫе минутран ҫитнине ҫанталӑк мӗнлине пӗлтереҫҫӗ. Ҫавӑн пекех экрансем ҫинче ытти пӗлтерӳсене те курма пулать. Тӗп хулара пурӑнакансем таблосем ӑҫта пулмаллине хӑйсем суйланӑ. Сасӑлав кӑҫал пуш ака уйӑхӗсенче иртнӗ. Пӗтӗмпе унта 2800 ытла ҫын хутшӑннӑ. Хула администрацинчен пӗлтернӗ тӑрӑх экрансене уйрӑмах халӑх йышлӑ пухӑнакан обществӑлла транспорт тӑтӑшах ҫӳрекен чарӑнусенче вырнаҫтарнӑ.